Surang diri den tamanu. Ndak, kalau di Silaiang ko ado terowongan. Ado wisata baru. Di ma? Satu RT. Tu dikeceknyo garam kasa. Iyo je, Bang. Surang diri den tamanuang, bilo masonyo bayangan ka hilang. Kini hati den bakau. Pala ado banti di siko, Pa? Ko ah. Deh. Tapi sangaik ado kalau tolambek ko. Siko ko ah. Siko ko terkenal apo enak? Mi rebus, eh. Mi rebus, ah? Iyo. Aja lah mi, eh, kan? Iyo. Banyak komunitas-komunitas baranti situ mah, komunitas. Apalagi minggu tu kan. Weh. Apalagi komunitas pandaki wah. Situ apo itunyo? Pambarantiannyo. Patang ko masuak Instagram apo mah, Info Sumbar tu ah. Ota Lapau. Minang Lip kalau salah ado. Iyo. Bang, besok kan ayo, yo, mah. Ah. Bang, bulan puaso lah sudah sikonyo. Bulan puaso. Iyo, lah suah aja. Bulan puaso tu, bah. Bebas aja sikonyo. Ndak peduli kan, ndak puaso, duduak siko gitu. Ayo, udah, kan. Tari, ayo, lah. Ada, ada. Sanang ati caliak ko, sanak alam ko. Nyaman lah, ya, nyaman. Nyaman. Pa tahu ndak kalau di Silaiang ko ado terowongan? Di ma? Di Silaiang ko ado terowongan. Terowongan apa? Ah, terowongan kereta. Ah, ndak tahu, kan? Ndak tahu, Pak, nak. Abang baru patang lo tahu, Bang. Lamak, Bang, Ican. Di ma? Dakek pandakian ko, ah. Ado jalan mandaki tu mah, di bawah tu terowong kiro tu, Pak. Terowong kereta. Pandakian di sinan tu? Iyo, pandakian situ. Oh, iyo, nyo, ambo mah malinteh mah, tapi kereta ndak ado doh, nah. Ndak, ndak. Ah, beko kan disuruah liek sinan, nah. Heeh. Iyo, ndak ado tapikia, Bang. Abang, amak Bang lo nyabuik, siko ko ado terowongan nang ko, ceh. Soalnyo amak Bang kan dari ketek, kan manggaleh ka apo, ka bukik, nggaleh kambia. Ado terowongan kereta tu aja. Iyo. Masih ado rumah tu lah, jadi rumah makan mah, ceh, tu. Ado wisata baru, eh? Hah? Ado wisata baru. Di ma? Sampai aja dah tagak ni, air terjun aja tu. Air terjun? Baru? Ado pelangi nanti. Di ateh tu ndak? Maleh. 23 tahun abang iduik, baru patang kalau tahu, Bang. Terowongan tu. Bang, itu tu hari rayo. Mangawanan amak bang ka Padang Panjang bali dagiang kan. Tu mau tahu tak deh, jo amak bang kan, itu Honda. Iyo. Siko ko dulu baa jalan, Mak? Dulu jalan ketek sangaik danggo je. Alun sagadang kini lai ko doh, ceknyo. Dapek, dakek pandakian ko mah ado terowongan ajo. Ah, nan tu tahu bang, ado terowongan. Tu bang perhatian lah, tiok lalu bang siko bang perhatian eh. Iyo eh, kama timbus ko nak dulu ha. Ujuangnyo Lampuang di Martapura. Oi mandek. Iyo. Lembab aja daro itu nak. Kalau di Solo apa? Daerah Bukik Sileh tu ado mah kawan bang situ. Tanah ko, eh, tanah, jalan ko basah taruih nampak. Dek dingin ah. Dek dingin. Aia angek dakek nak nyo, Bah. Mandi yang, iyo. Ado, Mana aia angek? Tahu ah. Ado, Bah, mandi aia angek lu. Ado, mana aia angek? Lasuah, Bah, serius, lasuah. Jadi di ma, Bang? Kalau di tampek kawan bang tu di Bukik Sileh namonyo, tapi ado lo tampek wisata gitu kan. Untuk apa, mandian umum eh, tapi kalau di apo tu di kampuang-kampuang. Ada aia angek lah. Yo, dari bawah ko mah, ka ateh tu sajam lo. Sajam? Sajam lo. Bisa yo ndak? Bisa. Ari nan tu, Pak. Ah, kan ado jalan tu. Ah, tembus siko ah. Siko ko terowongan itu ah. Di bawah. Iyo, di bawah ko. Mungkin kini ado je nah. Apa? Terowongan tu ya? Ado lah. Jadi, tiap balas je kawan timbun. Datang mah. Mah, timbun urang tu. Dulu ko kan dibom urang ko. Ha, dibom urang. Mampagadang jalan mah. Kin kalau ditukak, ditukak eh, baa caro. Sanjo ini. Gue ngok aja deh. Mungkin sakali 6 bulan itu karajo urang tu, nak. Macaik ko karajo urang sakali 6 bulan. Satu RT, satu RT, satu RT, satu RT siko ko. Sapasukuan tu. Sapasukuan. Ha. Ndeh. Jan lambek lo, ah, pakai Honda. Biko dihambue ni, awak baa namonyo. Iyo, mangadapang di balakang. Eh, baa ndak pulo. Bagus. Baruak. Awak urang Pariaman nan manyabuik baruak, yo nak? Ado R, ya. Lah ba R tu. Palalang ilienyo tu lah badarai R itu tu. Baruak. Garam kareh. Nek, bali garam kareh. Hah? Garam kareh? Apo? Garam. Tu dikeceknyo garam kasa. Iyo je, Bang. Ente galak eh uni tu. Tu ado buek urang tu. Garam kasa. Garam kareh. Ujuangnyo Lampung di Martapura. Oi mandeh kanduang, tolong jo doa. Iyolah kanji bacampua luo, dimakan urang di bawah talang. Bialah kini hati den ibo, untuang ko isuak lai ka sanang. Kami Van ko lah ado, Pak? Apa? Kami Van siko. Van siko? Ya. Ado lai? Ndak tahu. Ndak ado, Pak, main dah. Tahu, tahu, tapi anu, ado bikin ai. Pacuang kudo ado, tahu lai? Pacuang kudo? Ya. Di Paguah tu alun pernah lai? Pacuang siko. Oh, yang siko. Lapangan, lapangan kudo lah. Di Paguah tu ado lo cang lapangan pacuang kudo mah. Ya, pernah di Balai Baru, di Balai Baru lah. Iya, belok kiri mah. Ya. Udah lawat. Nonton pacuang kudo, main anu. Nah, di siko agak, kan ado grafiti, jalan. Oh. Nampak, Bang. Bang, lah bara tahun ya, siap kamari. Waktu SMK tu. Kelas duo atau kelas satu?